Хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕнтӕ фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Ног бынӕттӕ сараздзысты Барбашовы номыл уынджы. Уым ис цалдӕр социалон объекты. Ӕрлӕууӕн бынат арӕзт уыдзӕн ӕхсӕз хайӕ, ӕдӕппӕтӕй дзы цӕудзӕн 130 хӕдтулгӕйы. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы уынджы ис цалдӕр социалон объекты, дыууӕ республикон рынчындоны, поликлиникӕ, нӕ горӕты егъаудӕр аргъуан. Барбашовы номыл уынджы боны дӕргъы вӕййы сӕдӕгай хӕдтулгӕтӕ. Шофыртӕ сын бынат ссарынц тротуартӕ ӕмӕ газонтыл. Ӕппӕт ацы митӕ къуылымпы кӕнынц хӕдтулгӕты цыд. Машинӕтӕн лӕууӕн бынӕттӕ кӕй нӕй, уый риссаг фарста у. Фӕлӕ ныр хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивыныл кусынц. Ныридӕгӕн аразынц 130 хӕдтулгӕйы кӕм ӕрлӕудзӕн, ахӕм ӕхсӕз лӕууӕн бынаты. Конечно, сложности есть, большие сложности, потому что постоянно приходится оставлять машину на дороге, и это превращает в заторы, и сюда на стоянку не попасть, потому что очень большое обильное количество машин. И я думаю, что благодаря этой парковке, я думаю, что будет гораздо лучше, легче, проще и водителям, и пешеходам. Ам та хӕдтулгӕтӕ кӕм ис сӕвӕрӕн, ахӕм бынӕттӕ ӕрӕджы фӕзындысты. Ныр ацы ран шофыртӕ фӕндагыл цӕугӕйӕ уыйбӕрц къуылымпыдзинӕдтӕ нал ӕййафынц. Уымӕй уӕлдай ма дзы аразынц бӕлццӕттӕн къахвӕндӕгтӕ, архайынц фӕндаджы сӕрхизӕн бынӕттӕ сног кӕныныл. Ацы хъуыддагыл ӕрвылбон дӕр кусынц. Объекты архайы техникӕйы цалдӕр иуӕджы. Кусӕм мӕймӕ рдӕг уже. Ӕмӕ дзы тынг хорз арӕхсынц мӕнӕ нӕ лӕппутӕ дӕр, прораб дӕр, мастертӕ. Лӕппутӕ хорз кусынц иууылдӕр, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Фӕндаг бирӕ фӕуӕрӕхдӕр ис. Нӕ хъыгдары иннӕ машинӕты дӕр. Ӕрсын рынчындонмӕ чидӕриддӕр цӕуы, уыдонӕн ӕнцондӕр уыдзӕнис бацӕуынмӕ дӕр, кӕннод иу фӕндаджы фӕндагыл баурӕдтой сӕ машинӕтӕ ӕмӕ уыдон дӕр хъыгдарынц, бацӕуӕн дӕр зын уыди ӕмӕ уый тыххӕй. Машинӕтӕн лӕууынд бынӕттӕ аразгӕйӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр у бахъахъхъӕнын бӕлӕстӕ ӕмӕ къудзитӕ. Совершенствованию пешеходного движения на этом участке. Эти мероприятия позволят существенно увеличить пропускную способность улицы, создать благоприятные условия для посещения медучреждений в первую очередь и других учреждений, которые здесь находятся. Самое главное, это мероприятие позволит повысить уровень безопасности дорожного движения в целом для всех участников дорожного движения. Уӕдӕ ацы ӕрлӕууӕн та у Дзӕуджыхъӕуы цас лӕууӕн бынаты уыдзӕн, уыдонӕй ӕппӕты стырдӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ дзы бацӕудзӕн 250 хӕдтулгӕйы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Барбашовы номыл уынджы августы кӕронмӕ фӕзындзӕн машинӕтӕн ӕхсӕз лӕууӕн бынаты ӕмӕ иу фистӕгӕй цӕуджытӕн бынат. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕй иуыл хӕдтулгӕтӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.